mga kanik-kanik. Balit po tayo ng clutch disc. Tama raw effects. Tulo man ang bago. Kakabit po natin. Gagamitan po natin ng universal aligner. Ito po. Universal aligner po. Kakabit po. Yan. Lagay po natin ito. Higpitan lang po to para ma-align. Yan. Yan. Ito. Yan. Ano po? Align na po. Yan. Hindi matatanggal. Tapos pag kinabit mo, naka-align na po siya. Yan. Nakabit mo na po. Tanggalin mo lang ulit to. So, tanggalin mo lang po. Yan. Tapos, ganyan, ugot. So, tanggal na po. Kabit na uli natin. Para ikabit na natin. Marami po nabibili nito sa Shopee, sa online. Universal alignment. Yan. Higpitan lang po. Yan. Yan na po. Align na po siya. Yan po. Salamat. Panahon.